Joe Pesci le Robert Niro lemchan khowela ming thang tak te chuan Buffalo chung ka sualna phena tual thana le sualna ra thlak zet mai in phumru mi te makti le soinin lo crime story be chana lemchan hunam zet mai The Irishman movie an chan kha kan thep ome he crime thon tu beng ver tak mai le atak nge thleng mi te ngei ven lo taka hian Frank Sheeran mafia tual tha hmang chu Buffalo chung ko tan poi khoi tuwa tanga pu ni in Jimmy Hoffa tual thi thua mo phur tu berangai le rin hal kai ber pol ani ma se mak tak main Jimmy Hoffa tual thi na hian tu chui tu FBI te point eng fin fiana ma an nei thei tat lo mai le a thina hian tu ber chunge mo phur tu chuni ta ang le FBI te chuan tu ma he tual thana hian man emo han pu mai tur emo po an sha thei ta reng lo mai le Jimmy Hoffa thina thula hian source om thengang te le man ro om thengang te lak khom ani nu point thutluk na fel fai tak le thil ni thei tur om ang engma hret thei ani ta chuang lova tiang te no ya thilakal tamai hi engang takin nge Buffalo family hian thil ati thei ti le engtin chi nge rom han nan siamang ti chu ngai tu atham tak atling ome Russell Buffalo patong mo ve tak le Pennsylvania minol pui mai lak boss ero thiam tak si hiam a main tual tha ching Frank Sheeran chu Jimmy Hoffa ne na in mel hret tirna alo nei to nge ti hriat ania he thil thlen nge tu in Frank Sheeran hian thil sual ti dang kal phung chu akipa koin a hre ne le ti hriat thei mai ome Buffalo hian ama hmasialin le asum dona kal chome khum him nan le Jimmy Hoffa ka hup hlen ani thei nan Frank Sheeran ne na ro man na siam pui ani thei mai ngem ti chu zona om thei tak ani tabok hriat tongin Buffalo hian thil ati thein in lak boss athiam hle maya he an chung ko sulna crime chu Pennsylvania marchak thleng ama Russell Buffalo hingin azau ta jail bok saka zugo somale pasari koma apology in to khomna thangmoi lo jet mai le misual filor te phone khomna northeastern Pennsylvania ne khan an ho tu pa ber Joseph chuan awang lai hun amang ve mek pa he thil hi a hun lai thleng kha ani nge nge an ho tu pa ber Joseph chu company aliam nuwa lungpu cholina boral zuya hunrei tak sual rong lo bol pui to le ama ne na in him nai reng Buffalo chuan ai o chawin a thil ti chu a chun zom vele ta zel ani Sheeran an Buffalo atun lungoi nu chuan engang takin nge he mi hring hian thil ti theng ti chu Buffalo pon a hret a hau lo mai le tol tha tu main phiar na ming thang tak tak le rap tlak tak mai chu Buffalo chung ko in ro ngerin na akal ta zela Cuba rama hroi tu Fidel Castro tha tum na po khan Buffalo rem ro na atel ti CIA te chuan an soi lang hial ani hei ba ka hian American president ming thang tak John F Kennedy tha na po khan Buffalo family anin ro nge rin ani bok Buffalo hi 70s chokha an vulwang lai le until ti thei hun lai tak le an vung lai tak ni in an soya crime family dang ten an sungril lama buina le har samna an to line mo phurna arugin ala thiam em maya a film khur bok em awangin thilpo ati theina ngiang rengani he Buffalo crime chanchin makle rap thlak tak hian hun kal to amin ko hole min threat chu tir thil pakhat omachu 60s le 70s sovel khan engang takin nge American visual pol tele anram politician ten inzom nan niang ti hi ani Hoffa abok tak nu kum ni liam ta saka zuko songale pasari kum khan sarkar thuriat puitu mi pakhat chu Buffalo hian vo betin amange po tiluina pangaman ani zuya 80s sovela hun tamjok chu Leavenworth prison a khoralin kunga dangpo zela amang ral ve tabok ani